Prima che cominci il video Un bell'orbitale a Mattag Io direi proprio di si E poi passiamo subito a un bel face to face State tranquilli Dove sta Mattag? Ok Chissà che sta a combina Se lo meritava Bella a tutti da Porcomods Eccoci qua in questo nuovo face to face Questo face to face è stato creato da Tabba Iba Allora Siccome ho fatto un bell'orbitale a Mattag Vediamo un po' se ho offeso Ma secondo me se lo merita Tutte le trollate Che è? Voglio stare prima a cascare Ecco è importantissimo Dobbiamo essere superprimeri almeno Nella prima andata Oh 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 ragazzi Boni boni Va tranquillo boni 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 Tutto bene Uh Frena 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 Occhio sui eh Perfetto perfetto Bella pischi Mi sa pure qualcun altro Non l'ha scritto Devo abbassare un po' il volume Che c'ho la 2000 Nelle cuffiette Regà Grazie eh Molto molto gentile Potevi girare da là eh Ma chi era? Erzera Te da quando rompi le scatole Scusa? Non lo so regà Bella Emanuele Aiuto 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 Oh oh Regà non è possibile Che tutti girano Verso di me però eh Eh no regà Così Così insegno a giocare Bella Erzera Bella C1 Gamer Aspettate Ok ok dai Guardalo Oh regà Porchi Italy Sempre Prima ero Nei face to face Come fa? Non lo so Orchidolico No no Trombetta c'ho io Guardalo Porchi Italy Si è fatto orsuino Invernale Perché fa freddo Bella sui Ah bella Emanuele Aponi Ma perché Sei così spericolato Però regà Poi siete andati lunghi Guardate qua Io bello primero No non è vero Guardalo Ha preso Tu wear booster Regà Pieno dei cocartini Mi sa Te pareva Te pareva Te pareva Te pareva Ma mannà della Wow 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 Regà ci siamo Ci siamo almeno Stai tranquilli Andiamo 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 Boni forse siamo fortunati noi Ma chi Boni ce l'aveva aperto Era chiuso da me Io pensavo Non è sincronizzato Ovviamente Ma che cos'è questo effetto Colla Vorrei sapere Non andava avanti Non lo so Non lo so Non mi chiede di niente Allora Autoramp Sapete cosa si fa Con l'autoramp Una bella miniatura C'abbiamo Stai ritor Sì sì Regà Levatevi Abboni La modificata Poi di nuovo Abboni Ogni face to face Cambia colori Aspettate Ok Mi serve Quella champion No Quella champion Era perfetta Per la miniatura Che ce l'ho uguale Io Ce l'ho uguale Regà No No Io voglio Quella champion Modificata Per la miniatura Chi c'è sta Una champion È bella Che champion C'è sui Oh No Non era Modificata Quella Credo di no Che peccato Stoppiamo Rockstar Cos'era Quello No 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 Senti Un raga Oh mio Dio Ma è pieno Di autorampa Credo Guardalo Boni Ma ancora Tempo Andavanti Ho fatto anche Eh Dio Sono andato fuori Sì Sì Respugniamo Respugniamo Mamma mia Regà Ok Almeno Ah Cascano pure lui Guarda Tutti Guardi un Amico Regà Spostate Sui Spostate E che Dei 30 anni Per fare una Manovra E ce Voglio Credi Oh Porco Aiuto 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 Regà No Non mi serve Una spinta Non mi serve Non mi serve Non mi serve Nessuna Spinta Vedo Reggirà Velocemente Ma sei proprio Terribile Ma io dico 50 anni Mi fa una Manovra Che Devi fa No Sì Scusate Fortunati Per favore Che non si possa Più No Sono riuscito A passare Sì Sì No Ero passato Ma che sta a dire Ma raga Ero passato io Ma tabba Che stavo a pensare Quando ha creato Sto face To face Regà Ma non può Mettere sto coso qua Ma manco Si rialza più Ma io Io Che devo fa' Ma Ne Guardate Vedete una mano Regà Invece Non andavanti Veramente Sono passato No No Regà Per favore Sono passato Donna via Andiamo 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 Regà No Pieno di autorampa Qui G1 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 Mamma mia Che Dio Forchita Lì Dece Metti Pure Deco Sto Dune Distrutto Oh Mio Dio Regà Quella parte Terribile Altro che Caddi Dune Più Pali Regà Ok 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 Semi Fortunati Dai Non mi ramento Guardi Non ci passa Per miracolo Veramente Regà Ok Zitti Zitti C'è Ma Ha fatto Buono Ok Ottavi Dai che Dobbiamo Ricoprire Qualcosina Wow Oh Mio Dio Scusami Sui 2000 Mamma mia Regà Forse Possiamo Passare Dico Forse Ah Mi ha fatto Da rampa Regà Ma Ho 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 Veramente Veloci Che Disgrazie Face to face Ultimamente Regà Veramente Allucinanti Allora Ma come Possiamo La col camion Rampo Io non ci ho Pensato Regà Io non ci ho Pensato Ok Almeno ci sono Qua Ma il camion Scusate Chi E mo E mo Come ho fatto A finire qua sotto Ah Regà Se c'avevo più Vecità Potevo Andare Del lancio Io Crede Tredicesimi Dodicesimi Che face to face Tutta colpa De sto radar Ma guarda Un camion Rampo Alla sopra Sì Ok Tutto normale Regà Dai Su Che già Sto Trolla Paghetta Trolli Vorrei Sapere Che è successo Non lo so Regà Ok Possiamo andare Possiamo andare Regà Possiamo andare State tranquilli Ma qualche face to face Normale Riuscirò a scaricarlo Regà Non lo so C'è pure Boni Che è più trollato De me Poveretto Pure Ultra Antu Ok Aspettate Andiamo I primi Riempire Sersera Come hanno fatto Ma stanno Quante posizioni Qua però Oh Regà Qua è pieno De posizioni Come fa Non poteva mettere In check E qui Resparavamo Erano belli Visibili Ehi Cooperativa Cooperativa No Regà Veramente Esagerato Stavolta Mi sa Che tabba Iba Prima volta Che esagera Che di solito Non esagera mai A creare Cioè Mette tutto Scorrevole Ti prego Sandwich Ma siamo di qua Regà Oh mio dio Oh mio dio Zitti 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 Che cos'è Stanno a fuoco Spostati sui Un po' trollati Leggermente No Ti stanno a fuoco Levati Dammi Levati Che ti esplodi Vicino a me Quello sta a esplodere Regà Esplodimo Esploso Esploso Ok Sbrocco Anche io Sbrocco Non so se lo sapevi Ma Regà Se quello Mi esplodeva Vicino Che ripostava Più qua Dove Dove passo Di qua Di qua Zitti Zitti C'è Una via Tutta per me Porchè Da lì C'è paura E c'hai ragione Sui C'hai ragione Aiuto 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 Ok No uno ce n'è N'altro Sui Aiuto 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 Andiamo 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 Porchè Da lì Si può Ok Stessa posizione Dai Guarda l'ora Sera Che è tra i primeri Regà Olè Olè Ci siamo Saluti Alex Seu Eh certo Ah non c'è È vero Salutiamo Alex Seu Infatti stava a dire Perché non può Salutare da solo Ok Mancano Mancano Otto check Ok Ehi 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 Che è successo Ma che sta succedendo Non lo so Non lo so Regà Marzera Che sta Comun' Marzera Aiuto Aiuto Spostate Questa Acqua Che sta Succedendo Madre mia Siamo dentro Te prego Filate qua Ah regà Waffli Che è successo Sta schifo di qualcosa Non sa No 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 Sempre qua dietro Porchè Da lì Aiuto Perfetto Così Dai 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 Bello veloce Due minuti Da Tutto normale Tutto normale Due minuti Da Sera Regà Come ha fatto Non lo so Non lo so Regà Ha messo a scia Sui Dai Dai Veloce Guardino Veloce Veloce Guarda Che abbandonano Lì Te prego Sì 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 Pur io Pur io Pur io Pur io Pur io Pur io Regà Porchì Da lì No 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 Ehi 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 Tremendo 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 Regà Sempre Sesti Ogni tanto Ma tag Primero Ma come ha fatto Ma questo Che vuole Fa Bravo Bravo Ti saluto Pur io Che è successo A questi Che stanno Fermi Hanno finito Non credo Ultranto Ma che hanno finito Che sono ultimi Regà Ultimo Pensa che ci hanno rinunciato Quinti Mamma mia È là Sì ma ma C'ho Regà io non penso C'ho questo problema Che non penso Come faccio a passare Qui con Dune Come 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 si fa Oh Zitti Zitti Sono passato Sono passato Sono passato Regà Non mi credete Come ma Sono passato Pischi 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 Te prego Andiamo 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 Dove piano No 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 Regà Non scherzate Qui eh Seconda posizione Non scherzate Non scherzate Non scherzate Oh bravo Boni Regà Seconda posizione Ok Autorampa Miniatura Aiuto Ok Qua teoricamente Dobbiamo passare Perfetto Così Vieni Vieni Muffly Passa qua sotto Va Va Regà Primero Mattag Salì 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 Non è lontano Regà Che non manca Tanto Corri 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 Che recupero Che recupero Assurdo Regà Allora Vediamo un po' Che c'è Ok La stessa macchina Che ha Mattag Sta vicina Allora Oh Dosta Dosta Sarà riuscita A passare Non lo so Regà Ok Nel dubbio Ci spariamo Una miniatura Mettete like Grandissimo Gladiatori Andiamo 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 Wow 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 Regà Ok Frena Frena Do sta 25 secondi Corri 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 No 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 Ho sbagliato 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 Ho sbagliato Sbagliato Oh C'è più nessuno Non era Mattag Vero o no Non credo Frena Andiamo Do sta Uno Vi prego Vi prego Vi prego Fatemi passare Qua Corri Eccolo Eccolo E lui E lui E lui E lui E' preso la macchina Adesso Regà Sì Credo di sì Bella king Cocco Bello Allora Altra miniatura Però no No Regà C'è qua Eccolo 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 Corri No Riuscite a passare Lui E' riuscito a passare Regà Quanti check Pochissimo Oddio che c'è di nuovo Camion e rampa Però Di nuovo Camion e rampa No Regà Primeri Ok Respawniamo Respawniamo Così facciamo prima Regà A quanto stiamo? 14 minuti E poi c'è il traguardo Speriamo che sia un piccolo Tranquillo Perché se alla fine Ha messo il cad Regà Addio Addio prima Era Non c'è nessuno Però No Regà Non posso passare Di lato È vero Aspettate Ora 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 Ok Scusami Scusami Regà Dobbiamo fuggire Dobbiamo frenare Per forza No Sui Perdonami Perdonami È volato via No Sui Tu lo trolla È che appena Mi appoggio Qua Guardate come Gira da solo Scusami Waffley Regà Sto in ansia Chi c'è qua dietro Non c'è No No Di no Di no Di no Di no Di no Ma chi è Cosa che è Di no Di no Di no Di no Regà Ti prego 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 C'è pure il cammino Rampo Quella è matta Che sicuro Almeno passo Si No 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 Sui Spostate Corri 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 Ultra Fammi da scorta No no Ultra Sei proprio tremendo Arigà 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 Primeri Che primera posizione C'era matta Gala dietro Arigà Credo che era Quello Nonoso Mamma mia Primera posizione Allucinante Stupendo Comunque sia Se vi è piaciuto Questo face to face Assurdo Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo Al prossimo video Bella Allucinante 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 Grazie a tutti.